Zunge, in unserem Mund. Alléluia. Voilà pourquoi. Deswegen Je veux que tu te rassures möchte ich, dass du dich versicherst, que tu vas changer quelque chose dass du etwas auf jeden Fall dans les veränderst. dernières 40, dans les dernières 20 minutes qui vont sonner. In den letzten 20 Minuten, die übrig bleiben. Alléluia. Nous avons la communion qui est là. Wir haben hier die Gemeinschaft. C'est le seul signe de commémoration que le Seigneur nous a donné. Und das ist das einzige Zeichen der Verbundenheit, das der Herr uns Et gegeben ça, hat. cette communion Ohne diese est le symbole, est le symbole und ist das Symbol de l'alliance nouvelle des neuen Bundes, qui a été établie par son sang. das durch sein Blut etabliert wurde. Et il a dit, Und vous er hat gesagt, ferez cela en mémoire de moi. ihr werdet dies in Erinnerung an mich tun. Alléluia. Jésus Jesus nous a rachetés hat an einen Ort hingestellt, dans les lieux élevés. an einem erhöhten Ort. Et il a placé au-dessous de nos pieds Und er hat unter unsere Füße les principautés, die Mächte, les autorités, die Autoritäten, l'échec, das la Versagen, maladie, die la Krankheiten, destruction, die Zerstörung, les calamités. die Verfluchungen. Quand j'entends que l'esprit Dass me poursuivait, dass der Geist mich verfolgte, non, c'est une mauvaise forme. das ist eine déclaration. Das ist eine falsche Art von Deklaration. Un démon Ein Dämon doit reconnaître un enfant de Dieu. muss auf jeden Fall erkennen, was ein Kind Gottes ist. Pourquoi? Warum? L'esprit qui est en nous Der Geist, der in uns est supérieur. ist besser, ist erhöht. Et la position que nous occupons Und die Position, die wir est einnehmen, élevée. ist erhöht. D'où Dieu a jeté Satan à terre. Da, von wo Gott Satan weggeschmissen hat, auf die C'est Erde, là qu'il nous a placés. da hat er uns platziert. Bien que nous soyons sur la terre, Auch wenn wir vielleicht auf der Erde sind, mais nous sommes dans le royaume de Dieu. sind wir aber im Königreich Gottes. Parce que Weil l'Esprit de Dieu der Geist Gottes est parmi nous. in uns lebt. Et il est en nous. Und er ist mit uns. Donc celui qui est en nous, Und der in uns il est dangereux. ist gefährlich. Il est puissant. Er ist mächtig. Alléluia. Alors, Deswegen nous ne sommes pas du n'importe qui et du n'importe quoi. sind wir nicht egal wer und egal was. Nous sommes enfants de Dieu. Wir sind Kinder Gottes. Dieu a dit à Israël, Gott hat zu Israel gesagt, écoute Israël, Israel, hört zu. l'Éternel, Der Herr, ton Dieu, dein Gott, est un. ist eins. Tu n'auras pas d'autre Dieu. Du brauchst niemanden sonst. Il n'y a plus de Dieu. Es gibt keine Un andere. seul, Nur einen Gott, notre Dieu. unseren Gott. Fini. Fertig. Pas les Satan, pas les démons. Kein Satan, Ils sont kein tous ici en bas de nous. Alle, die sind unter unseren Füßen. Praise God. Tu crois en des choses qui sont des mensonges et qui te détruisent. Du glaubst an Dinge, die Lügen sind und dich zerstören. Pas parce que tu es faible ou bien Satan est fort. Nicht, weil du schwach bist und der Teufel ist stark, Mais parce que tu es ignorant et tu ne te connais pas. Tu ne connais pas ton identité. aber weil du ignorant bist und deine Identität nicht kennst. Lis partout dans la Bible. Lies überall in der Bibel. Le pouvoir Die Macht est donné aux enfants de Dieu. wurde den Kindern Gottes gegeben. Dieu ne se bat pas contre un démon. Gott kämpft nicht gegen einen C'est pas Dieu Teufel. qui chasse les démons. Es ist nicht Gott, der gegen C'est les Dämonen kämpft. enfants de Dieu qui détruisent les démons. Es sind die Kinder Gottes, C'est nous. die die Dämonen zerstören. Wir. Alléluia. Amen. Et en 2012, Und 2012 tu vas reconnaître qui tu es. wirst du erkennen, wer du bist. Tu sauras ce que tu as. Du wirst wissen, was du hast. Et tu iras où tu dois aller. Und du musst dahin gehen, wo du C'est hin la musst. promesse de ton Dieu pour toi. Das ist das Versprechen deines Herrn für dich. Alléluia. Écoute-moi. Hör mir zu. Nous, on n'a pas peur. Wir haben keine Angst. Parce que l'esprit qui est en nous Denn der Geist, der in uns n'a pas peur. hat keine Angst. Ce n'est pas un esprit de timidité. Es ist kein Geist der Angst, der Schüchternheit, damit wir in der Angst C'est un verweilen. esprit d'adoption qui crie en nous Abba, Vater. Dieu est notre papa. Es ist ein Geist der Adoption, der in uns schreit, aber Vater. Pourquoi? Warum? Notre papa n'a pas cet esprit. Unser Vater hat nicht diesen Geist. Et nous sommes des enfants de Dieu. Und wir sind Kinder Gottes. Héritiers de sa promesse. Erbe seiner Versprechen. Ce que Dieu dit
Das, was Gott sagt, c'est ce qui nous appartient. ist das, was uns Et ça, gehört. c'est notre vérité. Und das ist unsere Et Wahrheit. ça, c'est notre réalité. Das ist unsere Realität. Nous sommes des gens forts d'opinion. Wir sind Menschen mit starken Meinungen. Tu ne peux pas battre notre opinion. Du kannst nicht unsere Meinung bekämpfen. Ne laissez pas les gens battre votre façon de penser. Lasst nicht euren Menschen eure Einstellung, eure Meinung bekämpfen. Dieu nous a donné une façon de penser supérieure. Gott hat uns eine Art und Weise gegeben, höher, in einer Et höheren le Weise zu Satan denken. nous combat par le complexe d'infériorité. Und Satan bekämpft uns durch diesen Komplex der Schüchternheit. Bah non, attention. Aber Vorsicht, Nous wir avons le complexe de supériorité. haben den Komplex der Nous ne Superiorität. sommes pas inférieurs. Wir sind nicht inferior. On ne doit pas être comme ceux qui sont dans le monde. C'est ceux qui sont dans le monde qui doivent être comme nous. Wir sollten nicht wie die in der Welt sein, denn die in der Welt sollten so sein wie wir. Alléluia. Est-ce que tu comprends ça? Verstehst du das? Ok? Tu ne dois pas être misérable parce que tu es un enfant de Dieu. Du solltest nicht elendig sein, weil du ein Kind Gottes bist. Alléluia. Et que tu penses que tu as tout perdu parce que tu vas à l'église, parce qu'à l'église il n'y a pas de show, parce qu'on ne fume pas ici, parce qu'il n'y a pas la liberté sexuelle, parce qu'on ne boit pas l'alcool, parce que, écoutez, on ne vole pas, on ne ment pas. Ok? Du denkst, du gehst in die Kirche, Spaß gemacht wird, weil die nicht gefeiert wird. Alléluia. Et ceux qui sont dans le monde, Und die in der Welt sind, vous savez, wisst ihr, ils veulent qu'on boive l'alcool pour être cool. sie wollen, dass wir Alkohol trinken, um cool zu sein. Ah, ils te montrent une bouteille de vin mousseux, Sie zeigen dir eine Flasche von Sekt, bien habillé, schön verkleidet, mais à l'intérieur, aber im Inneren la destruction. Zerstörung. Ils prennent des belles personnes pour pouvoir faire leur publicité. Sie nehmen schöne Personen, schöne Menschen, um ihre Werbung zu machen. Mais, Aber normalement, c'est les normalerweise clochards qui devaient prendre pour faire la publicité. müssten das die Penner machen, die auf der Straße sind, also müssen diese Werbung machen. Ok? C'est les clochards qui devaient faire la publicité de l'alcool parce que c'est eux que ça détruit. Die auf der Straße sind, die müssen das machen, denn die zerstören das. Ok? Mais parce qu'ils prennent les clochards, toi, tu ne vas pas le faire. Tu ne t'intéresseras plus à la chose. Donc pour te tromper, ils prennent des gens qu'on appelle les cool men. Um dich hinters Licht zu führen, nehmen die Menschen, die gut verpackt sind, gut verkleidet sind, um dich dorthin zu führen, wo diese Straßenmenschen. Bonne destruction. Schöne Zerstörung. Vous savez, Wisst ihr? s'ils prenaient les cancéreux pour faire la publicité de la cigarette, un malade bien amaigri, et puis on met une cigarette dans sa main avec cheveux, hein, c'est-à-dire les cheveux qui tombent de partout. Ok? On met cigarette, on allait faire la publicité. Qui allait fumer? Wenn wir Werbung sehen würden, wo Menschen, die auf der Straße sind, total ungepflegt und Haare total durcheinander und ungepflegt einfach aussehen und eine Zigarette in der Hand halten, wer würde Vous das? savez, Satan c'est un trompeur. Satan ist ein Täuscher. Les gens du monde ne doivent pas nous impressionner. Die Menschen in der Welt sollten uns nicht beeindrucken. Ils ne doivent pas penser que nous sommes inférieurs à eux. Sie sollten nicht denken, dass wir schüchterner sind als sie. Quand un mondain te rencontre, toi, un enfant de Dieu, Wenn ein Weltlicher sich gegen dich stellt, Kind Gottes, tu dois lui dire, dann musst du ihm sagen, mon frère, mein Bruder, tu es chanceux de m'avoir rencontré. du hast Glück, mich kennengelernt zu haben. Parce que ta vie ne sera plus la même. Denn dein Leben wird nicht wieder das gleiche sein. Pourquoi? Warum? Nous, on peut changer la vie des gens. Wir können das Leben anderer Menschen verändern. Mais les gens du monde peuvent détruire la vie des gens. Aber die Menschen in der Welt können zerstören. Mais c'est ça la différence. Und das ist der Unterschied. Aber La destruction de ton ignorance va te changer. die Zerstörung deiner Ignoranz wird dich verändern. Alléluia. Le temps ne change pas les gens. Die Zeit wird nicht die Menschen verändern. Alléluia. Mais c'est la connaissance Aber es ist das Wissen, die de la vérité qui change les gens. Erkenntnis der Wahrheit, die die Menschen verändert. Alléluia. Si tu ne sais pas qui tu es, en 2012, tu seras toujours la même personne. Wenn du nicht weißt, wer du 2012 bist, wirst du immer die gleiche Person bleiben. L'année n'a rien de nouveau. Das Jahr hat nichts Neues. C'est les mêmes saisons qui viendront encore. Es sind die gleichen Jahreszeiten, die C'est un kommen. cycle Es ist ein Zyklus, qui tourne. das dreht. Mais nous avions reçu quelque chose. Aber wir haben etwas erhalten, La parole de Dieu. das Wort Gottes. Nous allons lire cette parole. Wir werden dieses Wort lesen. Alléluia.
Et les paroles que nous allons lire, Und die Worte, die wir lesen werden, tu vas te tenir sur ces paroles du wirst dich auf dieses Wort stellen, pendant que la communion va passer. während das Abendmahl verteilt wird. Et tu vas te déterminer Und du wirst dich dazu entschließen, à placer ta confiance dans la parole de ton Dieu. dein Vertrauen in das Wort Gottes zu stellen. Si tu es douteux, Wenn du ein Zweifler bist, si tu es peureux, wenn du ein ängstlicher bist, 2012 2012 sera une année d'exercice pour que ta confiance soit ferme dans la parole. wird ein Jahr der Übung und des Trainings, damit dein Vertrauen, dein Glaube im Wort Gottes sich stärkt. Tu dois t'entraîner Du musst dich trainieren, à ne pas douter, damit du nicht zweifelst, à ne pas avoir peur. damit du keine Angst mehr hast. Si la parole de Dieu t'est annoncée, Wenn das Wort Gottes dir gegeben wurde, comme Jésus a dit à Pierre, wie Jesus zu Petrus gesagt il hat, dit Seigneur, er sagt, Herr, si c'est vraiment toi, wenn dis-moi que je vienne à ta rencontre. dann sag mir, dass ich dich Que je vienne à ta rencontre. treffen werde. Ok? Elle y saute. Dans Er l'eau. springt auf das Et Wasser. l'eau devient comme la Das pierre Wasser ferme. wird wie feste Erde. Mais écoute, ne doute pas. Aber zweifle nicht. Ce que Dieu dit, Was Gott sagt, c'est ta vie. ist dein Leben. Alléluia. Parce que Weil sa parole, sein Wort est la vie, est la lumière. ist das Licht. Et cette lumière Und dieses est Licht la vie des hommes. ist das Leben der Menschen. Alléluia. Tu connais Dieu? Kennst du Gott? Est-ce que tu connais Dieu? Kennst du eigentlich Gott? Qui connaît Dieu ici? Wer kennt eigentlich Gott hier? Oui, où il est? Qui est Dieu? Wer ist er? Wo ist er? C'est la parole. Das Wort. Si tu dis que tu connais Dieu, tu ne connais pas la parole, c'est que tu ne connais pas Dieu. Dieu, c'est la parole. Wenn du sagst, du kennst Gott und du kennst das Wort nicht, dann kennst du Gott nicht. Denn Gott ist das Wort. Alléluia. Donc si tu n'as pas confiance dans la parole, tu n'as pas confiance en Dieu. Und wenn du nicht in dem Wort Vertrauen hast, dann hast du auch Il n'est pas quelque part, c'est la parole. Er ist nicht irgendwo, es ist das Wort. Il ne se dissocie pas de la parole. Er trennt sich nicht vom Wort. Il est associé à sa parole. Er ist verbunden mit dem Wort. Il est fidèle à sa parole. Er ist seinem Wort treu. Il est attaché à sa parole. Er hängt an seinem Sa Wort. parole est la vérité. Sein Wort ist die Wahrheit. Et sa parole, Und sein Wort c'est lui-même. ist er selbst. Alléluia. Amen. Praise God. Tu vis sur cette parole. Und du wirst dein Leben heute auf dieses Wort aufbauen. 2012, 2012, jusqu'à ce qu'elle sonne, bis es anfängt, je vais prophétiser au nom de Jésus. werde ich prophezeien in Jesu Namen. Et tu vas veiller sur la prophétie durant toute l'année 2012. Und du wirst auf dieser Prophezeiung dein Jahr 2012 leben. Et tu verras. Und du wirst sehen, Comment ferons-nous pour savoir qu'une prophétie vient de Dieu? woher würden wir wissen, dass eine Prophezeiung von Gott kommt. C'est quand elle s'accomplit. Das ist, wenn sie sich erfüllt. Alléluia. Amen. Et tu vas veiller sur la prophétie. Und du wirst aufgrund dieser Prophezeiung leben.